Lähen viimasele. Tom. Ja alla Peeter Jaasto läheb meil siis viimasele ringile. Meeste arvestuses täis on 3 tundi juba joostud. Aga kuidas me siis ütleme, et kui täna purustati Baltimaade staadionimaratonide rekord, mis läks siis meie õhtuses jooksus võitjale ning Allan Peeter Jaska siis tuleb oma tulemusega arvatavasti siis teisele kohale lükates eelmise rekordi valdaja German Terehovi kolmandaks. Ja sel hetkel, kui Allar Peeter Jaska ära lõpetab, jääb Sergei Borisovil joosta veel natukene rohkem kui tubli. Ringi. Ja midagi. Mis seal Jevgenil tulebki? Ja Allan Peeter Jaska on nüüd siis lõpu sirgel ja aplaus Allan Peetrile väga hea võistluse eest. Ja tema lõpuaeg on siis 3 tundi. Ja minu arvuti ükskord selle tulemuse näitab. 3 tundi, 2 minutit ja 10 sekundit. On siis teise koha